2015-мӗш ҫула Чӑваш Республикин Общество палати пысӑк тӗллевсемпе кӗчӗ. Вӗсене черетлӗ ларура сӳтсе яврӗҫ. Пӗлтӗр коммерцилле мар организацисен хушшинче иртнӗ форумра чылай ыйту хускатнӑ. Кӑҫал Общество палати ҫак ыйтусемпе ӗҫлеме тӗллев лартнӑ. Коммерцилле мар организацисен пӗр-пӗринпе, влаҫ органӗсемпе тата массӑллӑ информаци хатӗрӗсемпе хутшӑнса ӗҫлеме вӗренмелле. Ҫавӑн пекех Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин тата Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫырӑвӗсенче палӑртнӑ чи пӗлтерӗшлӗ шухӑшсене пурнӑҫа кӗртме пулӑшасси те питӗ пӗлтерӗшлӗ. Владимир Путин обществӑри пӗрлӗхе тата килӗшӗве ҫирӗп упрама чӗнет. Михаил Игнатьев та хӑйӗн ҫырӑвӗнче республика пурнӑҫне пырса тивекен ыйтусем хускатнӑ. Экономика аталанӑвӗ, ҫамрӑксемпе ӗҫлесси, граждансене патриотла воспитани парасси.